Bukannya maksa, aku kan mau bantuin kamu. Ya aku nggak mau dibantuin sama kamu. Orang aku bisa sendiri. Bikin aku bete aja kamu. Udah kamu pergi aja sana. Aku bisa sendiri di sini. Loh, kok dada aku tiba-tiba sesek ya? Kenapa? Kamu udah makan belum, Mel? Iya. Udah kok tadi sebelum main. Kesakitan kan, rasain sih lo. Ngapain lu nyakitin gue tadi? Kita main di lapangan situ aja, Cuk. Jalanan lapangannya gede ya kanan? Iya, Cuk. Ini angin mana, Cuk? Coba, Cuk. Situ, Non. Angin sana ya? Iya. Unjun, Cuk. Ayo kita agak ke tengah aja, Nan. Takutnya anginnya pindah-pindah nih, Cuk. Males aku, Iya, Cuk. makanya kamu di tengah, Nan. Kamu lapangannya luas banget ya. Iya, Nan. Enak nih pastinya. Oh, udah, Cuk. Ini, Cuk. Kamu agak ke sana, Cuk. 1, 2, 3. Oke. Ntar, Cuk. Cuk, pegangin benangnya, Cuk. Oke. Ayo, Nan. Angin mana sih ini, Cuk? Nggak tahu aku. Ntar. Kayaknya bengkok, Nan, layangannya. Iya, udah bengkok, Cuk. Ininya ada patah, Cuk. Oh iya, susah juga. Iya ya, kan? kalau kayak gitu. Tapi kita coba dulu, Cuk. Siapa tau kan naik, Cuk. Namanya juga layangan nemu ini, Cuk. Makanya Ya, patah. Tapi belajar aku aja. juga bingung ini angin mana. Masa aku pindah-pindah terus, Cuk. Coba, Cuk. Kamu unjunnya sekalian jauh, Cuk. Oke nih. Lagi. Oke. Dah, Cuk ya, siap ya. Ya, di sini ya. Kamu ke atasin gini aja, Cuk. 1, 2, 3. Nah, mulai naik, Nan. Aku ambil aja, Nan. Ulang, Nan. Turun Layangannya, aja, Nan. Cuk. Anginnya nggak ada, Cuk. Ya udah turun aja dulu. Biar aku unjunin lagi. Tuh, angin di situ. Nggak bergerak pohonnya, Cuk. Lagi ngapain lu? Main layangan. Mana main kenapa? layangan nih. Wih, seru nih kayaknya. Boleh ikutan nggak? Serah kamu aja lah, layangan kamu itu. Boleh sih, tapi jangan nakal lah. Iya, aku nggak nakal. Iya, dia aja sampai lengan aku putus. Iya. Nih, aku tutorin nih Ben cara naikin layangan yang bagus nih. Sini, Ge. Gimana emang? Tantangin Lu kamu, bisa? Iya. Bisa. Soal banget. Lu coba nih mainnya. Wah, emang bisa. Lu coba. Lu bisa nggak kalau nggak diunjunin? Bisa. Allah, paling gak kesusahan, Cup ya. Orang layangan nemu kok udah jelek. Unjunin aja. Yaudah, Nan, nggak apa-apa unjunin, Nan. Awas aja sampai nggak naik mah. Iya. Dah, 1, 2, 3. Kayaknya dia pro, Nan. Emang dia pro, Cup? Tuh, tuh. Ya, turun. Ya, gak bisa. Ya, Nggak bisa. cukup. Ini layangan jelek. Katanya udah pro. Ya, Mana layangan pronya? jelek kok. Coba nih unjun sekali lagi. Sampai sekarang lagi awas aja, nggak usah jauh-jauh lah. Dia juga nggak bisa main layangan, Cuk. 1, 2, 3. tuh. Wih, lumayan tinggi, Nan, dari kamu tadi, Nan. Alah. Cuk. Ya. Susah. Jatuh juga kan. Orang pala itu ada sobek, Cuk ya. Bikin nakal. Lu udah nggak tempat di layangan di mana? Ya, tahu lah. Tahu lu? Tahu. Serius? Serius. Udah, lu mau temenin gua nggak beli layangan? Nanti gua beliin satu, ikut main juga lu. Ayo. Mau ya? Iya. Udah, yuk, ke tempatnya ya. Yuk. Yuk. Kok kayak ada yang aneh ya ini tasnya? Kayak ada yang kendor deh. Ya copot di sininya. Aduh, aku benerin dulu deh. Sayang baru dibikin. Harga layangannya berapaan, Bos Kal? Ya. Murah sih, palingnya 5.000-an, 6.000-an. 5.000. Oh, bagus gak? Bagus lah. Nanti mudah putus lagi. Tuh, Mel, ngapain dia? Rame ya, Nan. Mel, ngapain kamu? Itu siapa? Samperin ya, Nan. Itu temen aku. Itu kan Adnan sama Ucup. Adnan, Ucup. Wih, apa itu Mel? Ini tas snack. Tuh. Oh, snack. Bagus banget Mel. Jadi ransel ini. Kamu buat sendiri? Iya. Enak ini kayaknya, Nan. Ini minuman, awas tuh minta Mel, minumannya Mel. Ini baru dibikin, Nan. Masa mau dibongkar? Nah, samping kamu siapa, Nan? Oh, ini teman aku. Oh, Kenalan dulu tuh. Kenalan, nama kamu siapa? nama aku Amel. Namanya Amel ya? Iya. Oh. Nama kamu? Nama aku Tegar. Oh, ini tangannya lepas dong. Oh iya. Ya, lepas, gel. Iya. Ya namanya kan kenalan, Nan. Oh, yaudah. Wangi banget tangannya. Mana cantik lagi. Boleh kali lebih deket. Kamu ngomong apa sih? Enggak. Kamu ngomong lebih deket. Mana ada kau Apa? Nggak tahu dia. Sendiri. Kata dia, bisa kali lebih deket lagi. Ih, Apanya? maksudnya Mana apa? aku juga. Gak usah bohong kamu, Cil. Beneran kok. Kamu mau deket dia. Mana ada. Buat nih. Ini bocil nih. Kamu tuh. Wih, banyak banget Mel jajanan kamu, Mel. Ada bekunya lagi, Nan. Gitu. Enak banget ya. Ini kayaknya enak Sanan banget sih, sih. Sanan. Kenapa sih? Sanan aja. Sempit Tahu ini. Sempit ini, sana.
Sama aja, aku juga sempit di sini. Itu masih luas. Iya, luas kok sampai sana juga. Pojok tuh. Ih, kamu nih. Emang ketemu di mana Nan temanmu ini? Udah lama sih dia tuh nakal orangnya, Mel. Jahil kadang. Kenapa Nan sama kalian? Ya kadang dia baik, kadang nakal. Pertamanya baik ya, Nan? Lama-lama nakal. Dia. Aku tuh udah tobat, Mel. Bohong dia tuh. Iya, dia juga jahil lagi. Iya, jahilnya kumat lagi nanti. Iya. Aku bakal jahil kok. Coba Mel lihat, Mel, isinya apa aja, Mel? Tuh, full kan? Ini sebenarnya masih ada tadi, tapi udah aku makan. Kamu di sini nungguin siapa, Mel? Aku tadi benerin ini. Copot. Benerin ini. Copot tadi. Lemnya ya? Iya. Wih, Nah, bagus kalian banget. ngapain tadi? Tadi aku mau main layangan, minta anterin dia. Beli layangan. Oh. Anterin dia rencananya katanya dia tahu tempatnya. Wah. Kamu kalau mau beli layangan sama aku aja, Mel. Emang kamu main layangan, Mel? Aku nggak suka main layangan. Ih, kamu ini aneh aja. Ya kalau Dia cewek kok. Kalau misalnya dia mau main layangan kan ntar aku beliin. Yalah, mending aku main ayunan. Iya. Beliin aja Iman kalau mampu ya kan. Iya. Emang kalian mampu? Iya, kalau bisa ya. Kamu kan maling pastinya. Mana ada buat Udah, buat aja. aku mau lanjut jalan lagi. Udah, Mel, hati-hati, Mel ya. Udah, Ya. dadah. Dia mau kemana ya? Mana cantik banget. Ayo. Kamu masih duduk aja sih. Ya udah, yuk. Kamu ngapain tadi duduk aja sambil ngomong sendiri? Ngomongin apa kamu? Kayaknya agak lain. Kamu suka sama Mel? Mana ada, nggak usah buat omongan deh. Ya kamu tadi salaman sama bener pegang tangannya. Kayak ngeliatin apa gitu. Iya, modus banget dia. Iya, aku sakit perut lagi. Udah, Bebe di rumahku aja. Ya, sakit perut aku nggak bisa. Ya, BAB di rumah temen. Iya, lebih dekat udah yuk. Aku nggak bisa BAB di tempat lain. Gak bisa, Cup. Aneh-aneh juga jadi, Cup. Udah lah, besok lagi ya belinya. Aku mau BAB dulu pulang. Alah, aneh banget. Alah, awas aja besok ya, nggak ada mah. Iya. Udah, Cup ya. Udah, aku duluan ya. Udah. Untung rencanaku berhasil. Aku mau ngikutin dia, mau sampai mana dia? Aku mau kemana ya? Jalan-jalan sendiri gini. Apa aku ke taman aja ya? Kan di sana ada ayunan. Aku bisa main sendiri. Yaudah deh, aku mau ke taman aja. Dia mau kemana ya? Pelan-pelan lah biar nggak ketahuan. Kok dia arahnya ke taman ya? Udahlah, aku ikutin aja dia. Dia mau kemana? Nah, ininya putus lagi. Udah putus nambah putus. Ya nggak bisa dirancang lagi nih mah. Cuma satu tangan doang. Tuh kan, bener dia ke taman. Lah, dia ngapa itu? Kok kayak kesusahan? Wah, ternyata tas dia putus lagi. Cobalah aku samperin, siapa tahu aku bisa benerin. Udah aku taruh dulu. Aku mau main ayunan dulu. Amel, Kamu kok di sini? ngapain kamu? Aku lagi main. Tadi aku ngeliat tas kamu rusak, sini aku bantuin. Kok kamu bisa ngelihat? Kamu ngikutin aku ya? Enggak, kebetulan aja tadi. Bukannya tadi kamu mau beli layangan sama Adnan Ucup? Udah tadi udah aku anterin. Kok cepet banget? Ya cepet lah, aku kan tadi bawa motor. Terus kok kebetulan kamu kesini? Tadi aku lewat kan, nah habis itu aku ngeliat kamu kesusahan tasnya. Sini aku bantuin. Gak usah, aku bisa kok. Gak usah, bisa kok aku. Sini aku benerin aja. Gak usah, rusak nanti. Enggak, sini aku bisa. Udah, aku bisa sendiri. Yes, aku bisa. Wih, Ya, tuh, copot. kan? Udah copot itu, nanti copot juga yang lain. Udah. Yaudah, nih. Kamu ini aneh banget, malah maksa. Bukannya maksa, aku kan mau bantuin kamu. Ya aku nggak mau dibantuin sama kamu. Orang aku bisa sendiri. Bikin aku bete aja kamu. Udah kamu pergi aja sana. Aku bisa sendiri di sini. Ya aku nggak mau pergi lah, aku tetap aja mau di sini. Aku mau sendiri di sini. Ya aku maunya di sini kok. Udah sih kamu pergi aja. Ya udah kalau kamu pengen aku pergi. Mending kamu pergi daripada di sini. Ganggu banget orang lagi main sendiri. Kok tiba-tiba bisa ngikutin aku? Bukannya sama Adnan Ucup. Mana mukanya ngeselin banget lagi. Baru kenal malah so-soan deketin. Udah aku mau lanjut main. Cewek kok kayak gitu banget. Nggak boleh. Dibantuin malah nggak mau. boleh. Malah harga diri aku diinjek-injek. Usah aja kamu ya. Ah, aku ke tempat dukun aja lah. Aku nggak terima kayak aku diginiin. Usah aja kamu ya. Cop. Hai Nan, ribet banget ya. Iya, tutup Nan. Aduh, di kamar aku kita cuman tiduran. Iya, bosan. Kita ke taman aja nih. Ya. Oh, yaudah yuk. Yaudah ya. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam, Cil. Ada apa lagi nih, Cil? Jadi gini, Mbah. Tadi kan saya ngedeketin cewek, Mbah. Habis itu ceweknya tuh sosokan gitu, Mbah. Padahal tadi udah dibantuin, pengen aku bantuin kan. Katanya nggak mau dia. Kejadian
Dan tadi di taman bermain bukan, Cil? Bener, Mbah, bener. Cewek itu cantik, putih ya, Cil. Ya, Kamu merasa diri kamu diinjak-injak, Cil. iya, Mbah. Jadi kamu pengen balas dendam dengan cara apa, Cil? Ya, yang misalnya tanpa menyentuh itu lah, Mbah. Beneran, Cil, mau itu lagi, Cil? Benar, soalnya aku udah sakit hati banget, Mbah. Oke lah kalau begitu, Cil. Tutup matamu, Cil. Udah, Mbah. Ikuti mantra, Mbak. Mantra. Mantra. Mantra yang kubuatkan. Mantra yang kubuatkan. Mantra yang kuciptakan. Mantra yang kuciptakan. Matamu melihatku. Matamu melihatku. Matamu mendengarkanku. Matamu mendengarkanku. Ambil boneka di belakangmu, Cil. Mbah. Namanya Amel. Bener, Mbah, bener. Kamu sekarang bisa melakukan ini apa aja, Cil. Silahkan lakukan balas dendam dan sakit hatimu ini, Cil. Lakukan sekarang sebelum matahari terbenam. Oke, Mbah, oke, Mbah. Silahkan pergi, Cil. Makasih ya, Mbah. Ya, Cil. Cuk, kok ada Amel lah? Beneran. Bener banget. Dia kok di sini sih? Gitu juga ya. Mel, tadi kamu jalan ke sini, Mel. Ke sini, Mel. Iya, aku ke taman main. Kalian kenapa baru kesini? Dan kalian tadi udah beli layangan kan? Hah? Beli layangan? Tadi. Udah nggak jadi tadi. Nggak jadi? Iya, orang teman kita yang tegar-tegar tuh jadi nggak mau anterin, katanya dia sakit perut. Iya, sakit perut tadi. Lah tadi dia nyamperin aku. Loh, nyamperin kamu. Dia kesini? Iya kesini tadi. Ah, bohong dah tuh. Modus aja tuh, iya. Mana dia maksa-maksa mau benerin ini aku tuh. Tapi kamu nggak ada apa-apain kan, Mel? Gak dia apa-apain sih. Cuma dia maksa buat bantuin aku, tapi aku suruh dia pergi. Untung aja. Memang dia tuh nakal banget, Man. Iya, Cup. Emang masih nakal dia tuh. Wih, Mel. Aku boleh minta nggak, Mel, satu, Mel? Ini masih aku foto-foto dulu. Oh, kan masih gelap. Coba kamu pakai, Mel. Ini Kekecilan nggak? ini copot Oh, ini. copot Belum ya? aku anuin. Pantesan dia mau benerin tadi ya? Iya. Paling bisa dia, Cup, ya. Padahal nanti malah nambah rusak. Bocil nakal tuh suka sama Amel, Cup. Iya, kan bisa jadi, tenang. Iya kan, pada dia salaman lama bener tangannya. Iya. Ya, tapi mukanya serem tahu. Wah, kebetulan banget tuh ada bocil cupu. Pasti kalau aku anuin dia, si bocil cupu ini gua bantuin. Aku mau nyantet di mana dulu ya? Dada dulu aja lah. Loh, kok dada aku tiba-tiba sesek ya? Kenapa? Kamu udah makan belum, Mel? Iya. Udah kok tadi sebelum main. Kenapa ya? Gitu ya? Kok tiba-tiba, Mel? Beneran. Padahal tadi nggak sesek kayak gini. Kamu udah makan ini enggak? Iya, Enggak, kamu belum. sebelum kesini makan apa dulu gitu? Enggak, aku cuma makan doang. Kesakitan kan, rasain sih lo. Ngapain lu nyakitin gue tadi? Sekarang mau di mana lagi ya? Oh iya, di perut. Ben dia muntah. Perut aku kok ikut sakit Nan. Tuh kan, kok bisa sekali dua gitu sih, Mel? Nggak tahu tiba-tiba. Tadi kamu nggak beli jajanan kan? Enggak kok. Gimana Cuk? Gimana Cuk? Kenapa, Mel? Mel! Nunan! Kamu kenapa, Mel? Aduh, Mel! Kok kamu muntah darah sih, Mel? Nggak tahu tiba-tiba Nan. Ya, muntah beneran, muntah darah. Rasain lu, makanya nggak usah nganuin gua tadi. Soan sih lu. Kanan, ini kenapa ya, Nan? Ada nggak beres ini? Iya. Masa iya saya Mel keracunan? Aku nggak makan apa-apa Nan. Ini kenapa? Itu gimana Cuk? Aku nggak tahu Cuk. Apa nih? Lu perutku makin sakit Nan. Aku takut jadi apa-apain Nan sama bocil nakal itu. Oh iya juga Cuk ya, bocil nakal itu kan kesel terus kalau misalnya kita jauhin. Iya Nan, gimana nih Nan? Dah lah, sekarang tugasku udah selesai. Aku pengen pulang dulu. Rasain, makanya nggak usah nolak cinta aku. Ayo Mel, kita balik ke sini yuk. Sini, Bantuin ini. Aduh, ayo Mel. Ayo Mel. Ayo. Aduh.